بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على رسوله الكريم وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه الذين استمسكوا بالعروة الوثقى من بعده. N be folooroo ke la niŋ Ala too la, n be kiisoo niŋ neemoo daani la a bulu, a la kiilaariyaamoo baa ye Muhammad, aniŋ Muhammad la dimbaayaa ɲiimaalu, aniŋ Muhammad la teeri ɲiimaalu minnu tuta dendiŋ julu bambandiŋo la ate kiilaa ɲiimaa la taakoo la. Wo koolaa, n baadiŋolu, n na diinoo konotodiyaa porogaraamoo to, n be ali kontoŋ na n na porogaraamoo foloo dulaa to. N be a tondi paa kontoŋ na aniŋ n na technicien aniŋ moo wo moo ka ɲiŋ porogaraamoo jiibee ka a lamoyi, i be duniyaa daa wo daa. Wo ɲaama fanaŋ n na Gunjur Radio Jaane Koto FM, meŋ ye a loŋ ko i fanaŋ ka ɲiŋ porogaraamoo i ka a seyinkaŋ ne lookuŋ kono siiɲaa kiliŋ. N be i kontoŋ na aniŋ moolu minnu ka n nooma dinkiraa wo dinkiraa to ko YouTube aniŋ wo siifaalu, n be i muumee bee kontoŋ na. N be diyaamoo ke kaŋ nuŋ n na porogaraamu labaŋo meŋ ŋa a yitandi, wo lemu ɲiŋ ti ko hadamadiŋolu ɲiŋ duniyaa kono, ko misilimoolu, kuu fula n ka wo le fo n daa la waati wo waati, kitaaboo aniŋ sunnoo. Kitaaboo aniŋ sunnoo. N na diyaamoo naata loo puru ka ɲiŋ fuloolu ke yitandi jamaa lemu ɲiŋ niŋ ɲiŋ ti. N naata ɲiŋ je ko kitaaboo de, wo lemu Alkuraanoo ti, meŋ ye a loŋ ko Ala ye kerekereroo ke malaayika la a bulu, malaayikoo meŋ i ka a fo a ye ko Jibril, a ko a ye ɲiŋ Alkuraanoo taa, i ye taa a jindi wo kerekeremoo kaŋ meŋ mu Muhammad ti, wo meŋ hayina laariŋ bere huwo kono, i ye a fo a ye ko ɲiŋ Alkuraanoo meŋ be a jindoo kaŋ a kaŋ teŋ, wo le naata puru ka hadamadiŋolu ka i kandandi, ka sila ɲiimaalu yitandi i la, ka sila jawolu fanaŋ yitandi i la, puru i kana wolu nooma, i si sila ɲiimaalu nooma, i la bii aniŋ i la sooma, i la kunuŋ niŋ i la bii niŋ saama bee be ɲiŋ Alkuraanoo le kono. Woto wo Ala meŋ ye wo malaayikoo kii naŋ ka naa Muhammad kaŋ sallallahu alayhi wa alihi, itolu lemu saboolu ti minnu ye ɲiŋ Alkuraanoo la sotoo kendi feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a be n bulu teŋ. Kiilaa ɲiimaa lemu sallallahu alayhi wa alihi, aniŋ Jibril, aniŋ Allah, Ala. Kiilaa ɲiimaa ŋa wo loŋ ne ɲoŋ moo lemu, Jibril mu malaayikoo le ti, wo n maŋ wo loŋ janniŋ kiilaa ɲiimaa be a fo la n ye. Ala, n maŋ Ala loŋ janniŋ kiilaa ɲiimaa be a fo la n ye, n be Ala loŋ meŋ na jaŋ ka a loŋ ko kiilaa ɲiimaa biriŋ a ye a yitandi n na meŋ mu ate Ala ti. Woto wo kitaaboo meŋ diita a la, wo lemu kitaaboo ti, wo lemu Alkuraanoo ti, moolu la bii niŋ saama be wo le kono. Bari n naata ɲiŋ fanaŋ laa a daa la meŋ mu sunnoo ti, sunnoo n ko wo lemu muŋ ti? N ko sunnoo wo lemu ko tuma moolu ka meŋ fo nuŋ, kiilaa ye meŋ fo, ye meŋ fo a kiilaa ɲaa la, kiilaa ye meŋ ke, ye meŋ ke kiilaa ɲaa la, a maŋ feŋ fo. Ye meŋ fo a ɲaa la, a maŋ feŋ fo. Ye meŋ ke a ɲaa la, a maŋ feŋ fo. Ate faŋo ye meŋ ke aniŋ a ye meŋ fo, i ka a fo le ko sunnoo. N ko ɲiŋ fuloolu jamaa lemu sumandaŋo ti i kono. Alkuraanoo lemu sumandaŋo ti baa, fo sunnoo lemu sumandaŋo ti diinoo sambaɲaa to? Alkuraanoo lemu sumandaŋo ti baa, sunnoo mu sumanfeŋo ti baa, walla sunnoo lemu sumandaŋo ti, Alkuraanoo mu sumanfeŋo ti? Niŋ i ye a tara ŋa Alkuraanoo ke sumandaŋo ti, wo lemu Alkuraanoo ye kuma wo kuma fo, niŋ feŋ naata sunnoo to, meŋ niŋ wo ye ɲoo waali, n be sunnoo taa la ŋa taa fayi suntu kuŋo to, wo dinkiraa to. Niŋ i ye a tara ŋa Alkuraanoo le ke sumandaŋo ti, bari niŋ n ko sunnoo lemu sumandaŋo ti, wo le koto mu ɲiŋ ti ko Alkuraanoo niŋ a niŋ sunnoo waalita daa wo daa, n be Alkuraanoo fayi la le ŋa sunnoo taa. Aduŋ wo te beŋ na noo muumee ke, wo ye a tinna woto n ko Alkuraanoo, wo lemu kuwo ti n ɲanta loo la meŋ kaŋ, anduŋ wo lemu kuwo ti meŋ ye a loŋ ko feŋ wo feŋ niŋ a niŋ a waalita doroŋ, n ɲanta jenke la wo ye. Alkuraanoo diilaa mu jamaa le ti, wo lemu Ala ti subhanahu wa ta'ala. Sunnoo diilaa mu jamaa le ti, wo lemu moolu ko, kiilaa ko. Wo lemu sunnoo diilaa ti, anduŋ bii, n bi naa diyaamu la wo kuwo, bii n na porogaraamoo be foloo la meŋ na, wo lemu wo ti, sunnoo ɲiŋ aniŋ Alkuraanoo. I waalita dinkiraa wo dinkiraa to, a tuta hadamadiŋolu le bulu silaŋ i naa jiibee fo. Meŋ ye wo sunnoo fo ko Muhammad le ye a fo, sallallahu alayhi wa alihi, aniŋ Ala la Alkuraanoo meŋ ye a fo ntolu ye ko Ala le ye wo fo, wo le Muhammad ti, silaŋ ɲiŋ moo fuloolu jamaa lemu tooɲaa folaa ti, kuu to waaliyo keta meŋ to. Niŋ Alkuraanoo aniŋ sunnoo ye ɲoo waali ɲiŋ dinkiraa to, Alkuraanoo, Muhammadu sallallahu alayhi wa alihi, a ko Ala le ye Alkuraanoo dii n na, Anduŋ sunnoo wo le mu i ko kiilaa ko kuwolu ɲanta ke la ɲaamiŋ, n maŋ a moyi ate kiilaa faŋo la, bari ŋa a moyi moolu la miŋ ko kiilaa ko teŋ, a ko teŋ, a ko teŋ, wo ye a tinna sunnoo naata ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a be looriŋ. Niŋ wo loo feŋo niŋ Ala la kumoo waaliita, jamaa le ɲanta ka nooma. Niŋ ŋa sunnoo nooma ɲiŋ dinkiraa to, waaliyo be daamiŋ to, wo to ŋa Muhammadu nte le sallallahu alayhi wa alihi, bari minnu ye wo kumoo fo n ye ko kiilaa le ye a fo, ŋa wolu le cika, ŋa i tambindi Ala tallaa faŋo la kumoo la, miŋ ye a loŋ ko kiilaa ɲiimaa le ye wo sindi. Wo to niŋ n naata niŋ Alqur'aanoo jiibee, foloo foloo Alqur'aanoo ka miŋ ne yitandi n na Muhammad faŋo la kuwo to sallallahu alayhi wa alihi. Alqur'aanoo ka a fo kiilaa ɲiimaa ye le ko, وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Ite Muhammad, n maŋ i kii feŋ kamma fo ka ke balafaa ti daafeŋo muumee bee. Rahmatun lil alamin. Kiilaa le mu balafaa ti daafeŋolu muumee bee, ko Alqur'aanoo ka a fo ɲaamiŋ. Balafaa duŋ wo le mu moo miŋ ye a loŋ ko i ye neemoo soto, i ye sooneyaa soto, i ye kayiroo soto i tanoolu ye. I ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko i be sooneyaariŋ i ye, i mu balafaalaa le ti i ye. Kuu wo kuu niŋ a mu i ye tooroo ti, i ka i bondi wo kono le. Kuu wo kuu niŋ a mu i ye nafaa le ti, i ka wo yitandi i la le. Forceeri maŋ tara i kaŋ, bari ka siloo yitandi i la, wo le mu i la dookuwo ti. Siloo miŋ ye a loŋ ko a be sooneyaariŋ, a be beteyaariŋ ko Isilaamoo, moo miŋ naata ka wo yitandi moolu la, wo to wo mu moo le ti miŋ ɲanta ke la balafaalaa le ti wo moolu bee. وما أرسلناك, n maŋ ite Muhammad kii feŋ kamma, إلا رحمة, fo i si ke balafaa ti للعالمين, daafeŋolu muumee bee. A maŋ a fo إلا رحمة للمؤمنين. I maŋ naa balafaa kaŋ ka ke balafaa ti liimaaniyaa moolu dammaa ye, ولا رحمة للمسلمين. Anduŋ i maŋ naa ka ke balafaa ti musilimoolu dammaa ye, ولا رحمة لأهل مكة أو المدينة. I maŋ naa ka ke balafaa ti Makkankoolu niŋ Madinankoolu ye, بل i naata ka ke رحمة للعالمين. I mu balafaa le ti daafeŋolu muumee bee. Daafeŋolu muumee bee. A keta koyimaa, finmaa, moo bee, yanfeŋ wo feŋ. Ala la kiilaa ɲiimaa naata sallallahu alayhi wa alihi ka ke balafaa ti a ye. Kiilaa la balafaa maŋ daŋ adamadiŋyaa faŋo jaatoo jiibee la. Bari hani a ka yaamaroo dii ka a fo moolu ye ko, faloolu mu daafeŋolu le ti ko, ali mu daafeŋolu ti ɲaamiŋ, ali balafee, ali kana sii kaŋ ka i muta ko siiraŋo. Niŋ ali taata kacaa dulaa, ali jii faloolu kaŋ, ali ye sii duuma, ali ye kacaa. Kiilaa ɲiimaa la balafaa maŋ daŋ wo dammaa to, bari balafaa taata hani ɲankumoo. A ko musoo dunta jahannama ɲankumoo la kuwo kamma, kaatu a ye a siti le, ɲankumoo maŋ taa Ala la neemoo domo, musoo maŋ Ala la neemoo dii a la, a ɲanta miŋ domo la. Biriŋ ɲankumoo ɲiŋ faata, Ala kamfaata musoo kamma, a samba jahannama. Woto niŋ i ye a tara Ala kamfaata musoo kamma jahannama, a ye musoo samba jahannama ɲankumoo la kuwo kamma, woto من باب أولى, Ala la balafaa wo le warata ka tambi adamadiŋo ka tambi hani feŋ wo feŋ na. A ko kiilaa ɲiimaa ye a yitandi fanaŋ ko, kee neŋ dunta arijana, baawo mindoo le ye a muta, a maŋ feŋ soto a miŋ ke la, a be wo jii ɲinoo la fo a siita koloŋo la. Kabiriŋ a ye koloŋo je, a jiita koloŋo kono, a ye i miŋ fo mindoo bota a la. A bi naa funti la koloŋo kono, a loota koloŋ daa to doroŋ, a ye wuloo je, wuloo fanaŋ be a daa yele la, mindoo le be a la. A ye a loŋ ko miŋ ye a sii koloŋo kono, wo le ye wuloo sii koloŋ daa to, anduŋ ate jiita noo koloŋo kono ɲaamiŋ, niŋ wuloo jiita wo to, wo buka funti koteŋ. A ye a je ko a si miŋ ke noo, wo le mu m batu ŋa jii, ŋa taa jiyo taa wuloo ye. A taata jii duuma, jiyo taa wuloo ye koloŋo kono, a naata a dii wuloo la, wuloo ye a miŋ, a ye a koo dii kee ɲiŋ, Ala ye a jayi, a ye a samba arijana, a la wo baara ɲiimaa kaŋ. Woto kiilaa ɲiimaa la naa adamadiŋolu kaŋ, a maŋ naa i kaŋ ɲiŋ kamma, a si halakoo yitandi moolu la ko i tu halaki kuwolu kono, anduŋ a maŋ naa i kaŋ fanaŋ ka a fo jahannama dammaa le be jee, bal Ala la arijana niŋ a la balafaa wo le warata kuwo muumee bee ti, ko Ala ye a yitandi n na Alqur'aanoo kono ɲaamiŋ, ورحمتي وسعت كل شيء, n na balafaa le warata feŋ muumee bee kaŋ. Wo ye a tinna woto, Ala a fo kiilaa ye ko, وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Niŋ n naata a je ko ɲiŋ mu Alqur'aanoo le ti, wo lemu kitaaboo lemu ɲiŋ ti, a be sahayaariŋ, a be looriŋ. Faniyaa te duŋ na noo jee a ɲaato walla a kooma. N naata a je ko, n ka a fo minnu ye ko sunna kitaaboo, doo naata a fo n ye jee ko, wo sunna kitaaboo to ko, أمرت. A ko kiilaa ko Ala ye ate yaamari le, أن أقاتل الناس, ko ŋa moolu taa ka i faa, حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله. Fo i laa ko Ala wo Ala te keeriŋ fo Ala kiliŋ. Niŋ i ye a tara wo be sunna kitaaboo kono, bari Alqur'aanoo ko kiilaa ye le ko m maŋ i kii fo balafaa dammaa adamadiŋolu muumee, daafeŋolu muumee bee. Bari ɲiŋ dammaa nte de, Ala naata a fo a ye Alqur'aanoo kono fanaŋ ka a fo a ye ko, قل, tumoo miŋ na kaafiroolu naata a kaŋ, i ko, Silaŋ n naata le puru ŋa naa sii ŋa naa kacaa ite Muhammad. N na kacaa be ke la miŋ ti, i ye a fo a fandiŋ ne faŋo ye Abu Talib, i maŋ ate tara jee nuŋ, kabiriŋ i dunta i ye i la kumoo fo Abu Talib ye, i ye kiilaa kii ko a ye naa, biriŋ a naata doroŋ, i ko muŋ ne be keriŋ, i ko a ye ko n naata le puru ɲiŋ kamma, n si i la Ala batu waati la, ite fanaŋ ye ntolu la jalaŋolu, n na alolu batu waati la. Ko jalaŋo ntolu le ka a fo i ye jalaŋ, bari itolu ka a fo i ye ko alolu. N naata wo le la, Abu Talib ye a je ko wo mu kuu ɲiimaa le ti, sonkoo si baŋ i teema. A ko Muhammad ye ko dukara ko jiibee baŋ kana koleyaa baa la n kaŋ. Wo dinkiraa to, janniŋ kiilaa ɲiimaa be, janniŋ Ala bi naa Jibril kii la a kaŋ ka a jaabi, kiilaa ɲiimaa ko a ye le ko n faa, ɲinnu naata kuwo miŋ na, biriŋ i ye i bee faa, a maŋ daŋ jalaŋ batoo, bari a ko le ko, i ko a ye le ko niŋ i ye a tara Muhammad musu kuwo le ye a tinna a ka a fo ko Ala le ye a kii, a ye jaŋ jiibee musoo miŋ bee ɲiiɲaata musoo ti n si wo dii a la. Niŋ naafulu kuwo le ye a tinna, woto m bee si na naafuloo laa ɲoo kaŋ ŋa feŋ dii a la miŋ si a ke m bee kunna fankamaa ti. I ye ɲiŋ fo a ye, a maŋ soŋ, a ko hani i ye tiloo laa n bulu baa la karoo la, i ye karoo laa n maraa kaŋ, niŋ wo semboo be i la ko ŋa ɲiŋ bula, n te a bula la fo niŋ n faata. Kabiriŋ i naata i ye ɲiŋ doŋ landaa ye, woto silaŋ, niŋ i si i la Ala batu waati la, i fanaŋ si n na Ala batu waati la. Wo ɲiiɲaata a fandiŋ koto baake Abu Talibin. Bari kiilaa maŋ soŋ, wo dinkiraa to Ala naata Jibril kii naŋ kiilaa kaŋ. Niŋ ŋa kuwolu lamoyi hakkiloo la ŋa a jiibee doroŋ. Fo kiilaa naata le puru ka a fo moolu ye ko n ɲanta moolu faa la le baŋ? Niŋ hadiisoolu ko kiilaa ko a ɲanta moolu faa la, Alkuraanoo ko ɲiŋ dinkiraa to, Ala naata Jibril kii a kaŋ, a ko a ye ko qul, ite Muhammad, a fo, ya ayyuhal kafirun, hey, alitolu kafiroo, la a'budu ma ta'budun, ali ka miŋ batu, nte Muhammadu te a batu la. Wala antum abiduna ma a'bud. Alitolu fanaŋ te naa ke la batulaa ti feŋ na n ka miŋ batu, wala ana abidun ma abadtum. Ali ye miŋ batu, nte nene te naa wo batu la. Wala antum abiduna ma a'budu. Ali te naa batoo ke la feŋ na n ka miŋ batu, woto minnu be n niŋ tara la n niŋ ali teema, lakum dinukum, ali ali la diinoo taa, ali la diinoo be ali ye, waliya dini, n na diinoo be n ye. Woto Muhammad te naa la ɲiŋ aayoo koolaa, a kana fo ko i ko a taa moolu faa. Ala, ite ko Ala ko, ate le ye a fo i ye ko, lakum dinukum waliya din. A ye wo fo i ye kene baa to, ite ko Ala le ye wo fo i ye, ite Muhammad. I kana muruŋ, moolu kana fo ko ite Muhammad le ko i ye i yaamari le ko i ye moolu faa. Jamaa le be a yaamari la wo la? Ala miŋ ko a ye lakum dinukum waliya din, wo le bi naa tunkuŋ ka a fo a ye ko taa i taa moolu faa baa? Hani. Woto, niŋ feŋ naata sunna kitaaboo to, miŋ niŋ Alkuraanoo ye ɲoo waali, wo kumakaŋo ali a fayi ɲaama fayi dulaa to, ali ye Alkuraanoo taa. Innama Alkuraanoo la kuwo maŋ daŋ ɲiŋ dammaa to, bari Alkuraanoo ye ɲiŋ yitandi le, kaatu niŋ doolu ye a fo, i ye a fo ko, haa, ɲiŋ be fo la waatoo miŋ na, a be lanfuriŋ ne, sembe maŋ tara a bulu. Fo dii Muhammad nene sembentayaata Ala la karoo la le baa? Wo nene maŋ soto. A nene maŋ sembentayaa Ala la karoo la. Tumoo miŋ na Ala ye i dantee Muhammad ye, a nene maŋ sembentayaa Ala la karoo la. A semboo be warariŋ Ala la karoo la, keeɲaa muumee bee ɲaama. Woto, niŋ n taata wo ɲaama hani fo, i ye naa Ala ka a fo a ye Alkuraanoo kono ko, dinkiraa doo to ko a ye diinoo taa le, a ye a faranfansa ka a dii ate kiilaa ɲiimaa la, sallallahu alayhi wa alihi. A ko ɲaadi, wa qul, ite Muhammad, i si ɲiŋ fo ko, wa qulil haqq, ite Muhammad, i si tooɲaa fo. Ite Muhammad, tooɲaa fo doroŋ, min rabbikum, tooɲaa de wo ka bo ali Maarii le bala. Faman sha'a, woto niŋ a diyaata miŋ ye. Wa qulil haqqu min rabbikum. A fo i ye tooɲaa wo de, wo ka bo ali Maarii le bulu. Faman sha'a, niŋ a diyaata miŋ ye woto, baawo tooɲaa naata le fo ka baŋ. Woto niŋ a diyaata miŋ ye, falyu'min, i si liimaaniyaa. Wa man sha'a, niŋ a diyaata miŋ ye, falyakfur, a si kaafiriyaa. Alla, a ko jana foloo, lakum dinukum waliya din. Ali la diinoo be ali ye, n na diinoo be n ye. A ye naa tunkuŋ a ko, tooɲaa naata le, a be bankeriŋ ka bo ali Maarii bala, ali bee sonta ko saayiŋ, feŋ bi jee miŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye diinoo, anduŋ wo diinoo mu tooɲaa le ti ka bo Ala yaa. Woto faman sha'a, niŋ a diyaata miŋ ye ali kono, falyu'min, a si soŋ ɲiŋ diinoo la. Wa man sha'a, niŋ a diyaata miŋ ye, falyakfur, woto a si kaafiriyaa. Niŋ miŋ diyaata miŋ ye wo taa. Woto wo di, Muhammad le ye wo dantee ɲaa, sallallahu alayhi wa alihi, a ko Ala le ye wo fo a ye. Niŋ n naata muruŋ moo doo ko n ye ko, hadiisoo to ko, kaari ko, kaari ko, kaari ko, kaari ko, kaari ko, a ye a moyi kiilaa la ko Ala ko a ye moo faa. Alla. A be moolu faa la muŋ ne kamma? حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله. Jamaa le ye wo fo a ye, baawo Kiilaa ko le ko, جاء الحق، وقل جاء الحق من ربكم. A fo i ye ko, وقل الحق من ربكم. A fo i ye ko, tooɲaa, wo mu tooɲaa le ti ka bo ali Maarii bala. Wo naata le silaŋ, ali ye wo tooɲaa je le. فمن شاء, niŋ a diyaata miŋ ye, فليكفر, i si kaafiriyaa. ومن شاء, niŋ a diyaata miŋ ye, فليؤمن, i si liimaaniyaa. فمن شاء فليؤمن, niŋ a diyaata miŋ ye, liimaaniyaa. ومن شاء فليكفر, niŋ a diyaata miŋ ye, kaafiriyaa. Woto silaŋ, liimaaniyaa noo mu ka soŋ Ala la, ka liimaaniyaa, a ye wo tu yeleriŋ moolu ye le, niŋ a diyaata miŋ ye a ke, niŋ a diyaata miŋ ye kaafiriyaa. Woto muŋ ne ye a tinna duŋ, moo miŋ kaafiriyaata, hadiisoo bi naa la a ye a fo n ye ko, kaari ko, kaari ko, kaari ko, kaari ko, Kiilaa ko a ɲanta moolu faa la. Ala, a be wolu faa la muŋ ne kamma? A tara Alkuraanoo ko a kana moolu faa. Baawo Alkuraanoo wo le fo a ye, ɲiŋ dammaa nte. Bari Ala ye a fo a ye dulaa doo fanaŋ to, a ka a fo a ye ko, لست عليهم بمسيطر. Ite Muhammad, i maŋ ke moo forcé laa ti. I la dookuwo nte wo ti, ka moo forcé diyaa ko a ye ke misilimoo ti. Wo maŋ ke i la dookuwo ti de. إلا من تولى. Fo niŋ miŋ balanta le de, وكفر, a kaafiriyaata. Niŋ miŋ balanta a kaafiriyaata, فيعذبه الله العذاب الأكبر. Ala be wo le Maarii yankankati le, yankankati dimindiŋo. إن إلينا إيابهم. Moolu bee bi naa muru naŋ nte Ala le kaŋ, ثم إن علينا حسابهم. I kontiboo be nte Ala le kaŋ. Woto kana moo forcé. Niŋ Ala ye ɲiŋ fo a ye Alkuraanoo kono, a ye Suratul Kafirun, a ye wo doo foloo fo a ye, لكم دينكم ولي دين. A ye naa Suratul Gashiya, a ko i ye ko, a tondi, a ye naa Suratul, a ka a fo i ye jaŋ ko, لست عليهم بمسيطر, i maŋ ke moo forcé laa ti. A ye naa Suratul Kahf fanaŋ, a ka a fo a ye ko, فمن شاء فليؤمن, niŋ a diyaata miŋ ye liimaaniyaa, ومن شاء فليكفر, niŋ a diyaata miŋ ye kaafiriyaa. A ye wo muumee bee fo a ye. Silaŋ muŋ ne be a tinna, hadiisoo bi naa miŋ si ɲiŋ kumoolu faniyandi, ka a fo ɲiŋ nte tooɲaa ti, i maŋ bo Ala yaa, kaatu wo koto mu wo le ti. Ala ko Kiilaa ye ko, وقل, a fo, وقل الحق, a fo, tooɲaa de, من ربكم, a ka bo alitolu moolu Maarii bala. Nte Muhammadu taa nte a ti. Ɲiŋ tooɲaa miŋ ka naa Ala le taa mu, ka bo Ala yaa, n niŋ ali muumee bee le kaŋ wo tooɲaa taa to. فمن شاء فليؤمن, niŋ miŋ lafita ali kono, a si liimaaniyaa. ومن شاء فليكفر, niŋ a diyaata miŋ ye kaafiriyaa, forcé ti jee. Niŋ a diyaata miŋ ye kaafiriyaa. إنا أعتدنا للظالمين نارا. Bari i si a loŋ tooɲeerilaalu de ŋa dimbaa yankankati baa le parendi wolu ye. أحاط بهم سرادقها, dimbaa sansaŋo ye i muura le, i te funti la noo a kono. وإن يستغيثوا, niŋ tuma wo tuma mindoo ye i muta, i ye jiyoo ɲiniŋ puru ka i miŋ, يغاثوا بماء كالمهل. I si i mindi niŋ jiyo le miŋ be ko jaawaleyoo yiriŋo, يغلي في البطون، يشوي الوجوه, a ka ɲaalu muumee bee jani. بئس الشراب وساءت مرتفقا. Woto mindoo jawoo fele aniŋ sabati dinkiraa jawoo fele ɲiŋ moolu ye. A munta wolu joo be Ala le bulu, anduŋ Ala le be i yankankati la niŋ yankankatoo naata. Niŋ i ye a tara kuwo danta ɲiŋ to wo dammaa, bari kuwo maŋ daŋ ɲiŋ dammaa to de. Baawo Ala ye a yitandi Kiilaa ɲiimaa la Alkuraanoo kono le, tumoo miŋ na a ka a fo a ye ko, ite Muhammad, a loŋ Allahu ko nte Ala de. لا إله إلا هو. Ala wo Ala te keriŋ fo wo nte Ala kiliŋo dammaa doroŋ. الحي, nte le mu mansa kendoo ti, n te faa la. القيوم, anduŋ m be looriŋ niŋ semboo la, n faŋo la semboo. لا تأخذه سنة ولا نوم. Jinkoo buka a muta, siinoo fanaŋ buka a muta. له ما في السماوات وما في الأرض. Minnu be saŋolu niŋ bankoo to, i bee mu Ala le taa ti. Kiilaa taa nte i ti, malaayika taa nte i ti, annabiyomu koteŋ taa nte i ti, jiina taa nte i ti, moo ɲiimaa taa nte i ti, Firawuna faŋo taa nte i ti. Ala le taa mu. له ما في السماوات وما في الأرض. ما في السماوات وما في الأرض. Miŋ be saŋolu to aniŋ bankoo to, i bee mu Ala taa le ti. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. Kiliŋ ti jee miŋ si kanjuroo ke noo ate Ala bulu fo niŋ ate Ala faŋo duɲata meŋ. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم. Miŋ be moolu ɲaato aniŋ i kooma, Ala dammaa le ye a loŋ. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه. Ala la londoo kiliŋ te feŋ soto la noo jee إلا بما شاء, fo miŋ diyaata ate Ala ye. Miŋ diyaata ate Ala ye, a be wo le dii la londoo to. وسع كرسيه السماوات والأرض. A la mansayaa semboo warata saŋolu niŋ bankoo muumee bee ti. ولا يئوده حفظهما. Saŋolu niŋ bankoo tankoo te Ala toora noo feŋ wo feŋ na. وهو العلي العظيم. Ate le mu sembetiyo ti, ate le mu mansa baa ti, mansa kototaariŋ baa, mansa baa. Kabiriŋ a ye ɲiŋ aayoo parandi, ka a fo ɲiŋ ne ko Alkuraanoo la aayoolu ɲaatonkoo i jusoo, baawo Ala dammaa la kuwo a ka wo le yitandi. Biriŋ a ye ɲiŋ fo kiilaa ɲiimaa ye, moo bee ye i lamoyi, kuwo semboo warata i fee. A ye miŋ ne laa a kaŋ, a ko a ye ko, لا إكراه في الدين. Karahaŋ te diinoo to. لا إكراه في الدين. Moo nene kana naa moo forcé ka i dundi diinoo to. A be ɲiŋ fo la kiilaa ye miŋ na, kiilaa maŋ tara faariŋ, a be baluuriŋ ne. Woto a la baluwo kono kuma maŋ ɲaŋ fo la jee miŋ si ɲiŋ tiɲaa ka a fo ko a ka a ye moolu le faa. A ko لا إكراه في الدين. Hey Muhammad, karahaŋ te diinoo to, قد تبين الرشد من الغي. Baawo kandoo banketa le ka bo filibanteeyaa kono. Karahaŋ te jee kote, kana moo forcé ye a samba diinoo kono. Kandoo banketa le ka bo filibanteeyaa kono. فمن يؤمن بالله. Woto ali kono, فمن يكفر بالطاغوت. Ali kono niŋ moo wo moo le kaafiriyaata taaguutoolu la, i ye tawaagiitoolu bula. Taaguutoolu wo lemu feŋo miŋ ye a loŋ ko, moo miŋ ye a loŋ ko, a ye mararoo ke Ala la daafeŋo la, a ka kiitii kunna kuu la, miŋ ye a loŋ ko Ala maŋ wo fo, Ala maŋ wo kiitiyo dii a la. I ye a batu wo, i ka sali a ye wo, walla i buka sali a ye wo, bari maadaama ate le be looriŋ i kunto, anduŋ a be marariŋ i la keeɲaa la, keeɲaa miŋ Ala maŋ a dandi i ye, i ka a fo le, kiitii ɲaa miŋ Ala maŋ a dandi, i ka a fo le ko taaguutoo. إذن a ko, ومن يكفر بالطاغوت, niŋ miŋ kaafiriyaata wo la. ويؤمن بالله, anduŋ i liimaaniyaa, ويؤمن بالله, i liimaaniyaata Ala la, niŋ miŋ kaafiriyaata taaguutoo la, a ye liimaaniyaa Ala la, فقد استمسك بالعروة الوثقى. Wo le denta julu bambandiŋo la. Wo le denta julu bambandiŋo la, لا انفصام لها. Juloo miŋ ye a loŋ ko kuntu dulaa te tara la a la, والله سميع عليم. Ala mu moyirilaa ti, lonnaa. Niŋ i ye a tara, Ala ye ɲiŋ fo kiilaa ɲiimaa ye ko, لا إكراه في الدين. Ɲoo forcé te diinoo to. Silaŋ i be a fo la noo ɲaadii ko hadiisoo naata ko moo niŋ miŋ ye ɲiŋ misilimeyaa bula, i ɲanta i faa la le. قتل المرتد. Niŋ miŋ murutita, a bota diinoo kono, i ɲanta a faa la le. Jamaa le ye wo fo, kiilaa le ye a fo baa? Hani, kiilaa maŋ a fo, i ko kiilaa le ye a fo. Bari kiilaa ye miŋ fo ntolu ye, wo lemu ɲiŋ ti a ko Ala ko a ye le ko, لا إكراه في الدين، قد تبين الرشد من الغي. Karahaŋ te diinoo to, baawo kandoo banketa le ka bo filoo kono, فمن يكفر بالطاغوت, niŋ miŋ kaafiriyaata taaguutoolu la, ويؤمن بالله, ye liimaaniyaa Ala la, فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها. Wo maarii le denta julu bambandiŋo miŋ ye a loŋ ko, a denta julu bambandiŋo la, julu bambandiŋo miŋ ye a loŋ ko kuntu dulaa maŋ tara a la muumee. Woto, silaŋ niŋ ɲiŋ ne mu kuwo ti, muŋ ne ye a tinna duŋ moolu si ɲiŋ miira ka a fo ko sunnoo naata le wo ko niŋ moo bota diinoo kono i ɲanta a faa la le? Muŋ ne na moolu si ɲiŋ miira ko moo ɲanta moo forcé la le ka a faa, ka a fo ko kiilaa ɲiimaa ko, أمرت أن أقاتل الناس. Ala ye nte yaamari le ko ŋa moolu faa. A ye a yaamari wo la muŋ tuma le? Alkuraanoo janniŋ a bi naa la baa, walla Alkuraanoo la naa koolaa? Kaatu janniŋ Alkuraanoo bi naa la a kaŋ, a maŋ ke ma'muuroo ti, Ala la yaamari maŋ tara a kaŋ. Alkuraanoo la naa kaŋ koolaa feŋ te a bulu miŋ ye a loŋ ko a si moo yaamari a la ka tambi feŋ na Alkuraanoo ye miŋ fo. A la yaamaroo bee niŋ Alkuraanoo le ɲanta taa la. Niŋ a la yaamaroo miŋ diita moolu la, moolu ko a ye miŋ dii, niŋ a la Alkuraanoo waaliita, m be miŋ ne fo la wo to, a maŋ a fo. I ye a fondi a la le, i ko ate le ye a fo, a ye a tara a maŋ a fo. A maŋ a fo muumee. Baawo a te kuma fo la miŋ ye a loŋ ko a niŋ Alkuraanoo si ɲoo waali. Alkuraanoo duŋ na ɲiŋ aayoolu minnu ŋa fo ali ye kene baa to, kuu koyiriŋolu lemu i be londiŋ. Suuratul Bakara ka a yitandi i la jee ko لا إكراه في الدين. Forcé te jee, karahaŋ te jee diinoo la karoo la. Moo kana moo forcé. Niŋ ite, i kana sembe laa moo kaŋ niŋ i si a diyaa ko a ye ke misilimoo ti. Hani, Isilaamoo sonta diina wo diina, moo wo moo lafita diina wo diina taa la, a taa. Muŋ na kiilaa ɲiimaa faŋo niŋ kaafiroolu la keloo keta ɲaadii le? Meŋ ye kuwo saabu, wo le mu ɲiŋ ti ko, Ala ka a ye ko لكم دينكم ولي دين. Ali la diinoo be ali ye, n na diinoo be n ye. Bari kaafiroolu be siiriŋ, i ka a je ko itolu la diinoo, moolu ka bo wo le to, i ka sawuŋ kiilaa la diinoo. I fee niŋ i maŋ kiilaa faa, wo to itolu be baŋ na le, i la diinoo be baŋ na le, i semboo be baŋ na le. Wo le naa i ka a ye dulaa doo to ko, niŋ ŋa ite la kandoo nooma, n be ke la silaa daanilaalu le ti. نتخطف من أرضنا, i bi naa n cansu la n na bankoo kaŋ jaŋ. Wo to, kiilaa maŋ naa, walla diinoo maŋ naa puru ɲiŋ kamma ka moolu kelendi, ka moolu forcé ka i dundi jee. Bari ka diinoo dii moolu la, diiɲaa miŋ ye a loŋ ko Ala lafita wo le la, wo le ye moolu dundi diinoo to, bari semboo maŋ a tinna moo ye duŋ diinoo to. Anduŋ bii, kene baa to ɲaa be a la, niŋ i ye a tara ɲiŋ duniyaa semboo, wo le be a tinna moo naa moo dundi noo diinoo to, n ɲaa be bankoolu la le semboo be minnu la, fo n bi taa ɲe pile kaŋ ne ŋa i diyaakuyaa misilimeyandi baa? Daa wo daa niŋ ali ye a moyi ko moolu ko i be jihaadoo la puru ka moolu dundi diinoo kaŋ, a labaŋo bee ka miŋ ne ti الفشل, a ka janjaŋ ne, a ka tiɲaa le. Kaatu tooɲaa le nte, misilimeyaa maŋ tara wo ɲaama, misilimeyaa maŋ ke keleraŋ ti, a maŋ ke moo faaraŋ ti. Kiilaa ɲiimaa niŋ Ala ye a yaamari jihaadoo la, ate mu kiilaa ɲiimaa le ti. Niŋ a ye a yaamari murubaataa la, ate mu kiilaa ɲiimaa le ti. Bari hani ate faŋo, Uhudi keloo miŋ ne keta, i maŋ a barama jee baa? I ye a barama jee le, liimaaniyaa moo doolu borita. Ala ka a yitandi le ko niŋ ali baloolu ka a dimi, wo doolu fanaŋ baloolu ka i dimi le. Wo to, تلك الأيام نداولها بين الناس. Sako n be bii miŋ kono, niŋ i ye a tara misaali be moo miŋ ye a miira ko ite be misilimeyaa taa la niŋ murubaa la, i be moolu le diyaakuyaa dundi la jee, i bi taa taa la i te i soroŋ. I bi taa i muta la i te i halaki i faŋo taara naa keta ɲaamiŋ. Anduŋ niŋ i ye wo ke, i faŋo le i faŋo buloo fayi halakoo kono. Ala duŋ ko le ko, ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة. Ali kana ali buloolu fayi ka naa halakoo kono. Wo to silaŋ niŋ i ye a tara Ala ye ɲiŋ fo n ye Suratul Bakara ko لا إكراه في الدين. Karihaŋ maŋ tara diinoo to. Suratul Kahf a naata a ko فمن شاء فليؤمن, niŋ a diyaata miŋ ye liimaaniyaa, ومن شاء فليكفر, niŋ a diyaata miŋ ye kaafiriyaa, a ye wo fo n ye wo sooroo kono. A ye naa ye a fo n ye fanaŋ ko Suratu Al-Ghashiya, ka a fo لست عليهم بمصيطر, i maŋ ke moo forcé laa ti, إلا من تولى وكفر, fo miŋ balanta a kaafiriyaata a dundi. Wo keta فيعذبه الله العذاب الأكبر. Ala le be wo yankankati la. Alitolu nte, yankankatoo dinkiraa te ntolu bulu. A be Ala le bulu. فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. A ye naa a fo a ye ko Suratul Kafirun, لكم دينكم ولي دين. Ɲiŋ muumee bee koolaa, moo doo kana a fo n ye ŋa a moyi kaari la, ŋa a moyi kaari la, wo ka a ye a moyi kaari la, wo fanaŋ ka a ye a moyi kaari la, wo fanaŋ ka a ye a moyi, kiilaa ko a ɲanta ka moolu faa le, anduŋ a ye a moyi fanaŋ ko, niŋ miŋ bota diinoo kono, i ɲanta le ye i faa. Wo to, n ka a fo minnu ye ko sunnoolu i be n bulu. بغض النظر عمن قاله. Ŋa n ɲaa kaasindi jamaa le ye a fo. Wo moo ti jee miŋ si wirikinteeyaa ko kiilaa ɲiimaa. Anduŋ kiilaa ɲiimaa ye miŋ fo n ye, wo lemu Alqur'aanoo ɲiŋ ti, a ko Ala le ye a fo a ye. Wo to niŋ i ye moo doo la kumoo taa, i ye wo seyindi, i ye wo sembendi, i ye wo selendi Alqur'aanoo kaŋ, Alqur'aanoo la kumoo be kene baa to, wo to i ye wo moo faŋo jaatoo le taa, i ye a fisamanteyandi kiilaa ti. Miŋ ko i ye kiilaa ko teŋ, i ye wo le fisamanteyandi kiilaa ti, kaatu kiilaa ye miŋ fo n ye wo lemu Alqur'aanoo ti. Wo to niŋ a be kuma doo fo la miŋ maŋ ke Alqur'aanoo ti, wo niŋ Alqur'aanoo ɲanta taa la le. Bari niŋ wo niŋ Alqur'aanoo maŋ taa, wo to i ye miŋ fo ko kiilaa le ye a fo, a maŋ ke tooɲaa ti, baawo kiilaa la kumoo niŋ Alqur'aanoo maŋ ɲaŋ ka ɲoo waali. Wo to, n ka a fo miŋ ye ko sunnoo, moolu ka a fo miŋ ye ko sunnoo, niŋ i ye a tara kuu fota jee miŋ niŋ Alqur'aanoo ye ɲoo waali, ali wo sunnoo taa, ali ye a fayi ɲaama fayi dulaa to. Moo la kuu ti jee jamaa le ye a fo. A keta Bukhari ti wo, a keta Muslim ti wo, a keta Malik ti wo, a keta Shafi'i ti wo, a keta Hanbali ti wo, a keta Hanafi ti wo, a keta miŋ wo miŋ ne ti. Niŋ i ye kuma le fo ko kiilaa le ye a fo, anduŋ a niŋ Alqur'aanoo waaliita, n be a fo la i la wo kumoo, n maŋ a fo itolu faŋ mu faniyaa folaalu ti, bari i la wo kumoo miŋ i ye a fo ko i ye a moyi minnu la, wolu maŋ tooɲaa fo i ye, kaatu kiilaa te kuma fo la miŋ ye a loŋ ko a niŋ Ala la Alqur'aanoo si ɲoo waali. Niŋ Ala ye n deema, n na programme naalaa, n bi naa kacaa la, a ye sunnoo ye miŋ ne fo, kiilaa ɲiimaa wuluu baa niŋ a wuluu faa la kuwo to, baawo sunna kitaabu tiyolu ko, kiilaa wuluu baa niŋ a wuluu faa i bi taa jahannama le, anduŋ Alqur'aanoo duŋ ye miŋ ne fo ntolu ye, kiilaa ɲiimaa la kuwo to, aniŋ Alqur'aanoo faŋo la kuwo to, aniŋ moolu minnu ye a loŋ ko i faata janniŋ misilimeyaa bi naa, janniŋ Alqur'aanoo bi naa la, wo le bi naa ke la n na kacaa ti n na programme koteŋ, n be daŋ na jaŋ. N be Ala daani la ali muumee bee ye fo Ala si niŋ ali muumee bee ke hakkilimaa ti ka hakkiloo taamandi kuu wo kuu kono, sako miŋ naata Alkuraanoo aniŋ kiilaa ɲiimaa la hadiisoolu to. Ɲiŋ kamma n kana a tara baluwo kono diinoo la karoo la baluu ɲaa miŋ ye a loŋ ko a bi naa ke la n ye miŋ sorondi kuwolu koolaa. Ɲiŋ ne mu, wassalamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.